Удмурт Кенеш огазеяськонлэсь ёзчиоссэ бадӟым ужъёс витё. Пумиськонын ӝутэмын вал Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем ужрадъёсты ортчытон. Кызьы пусйиз Татьяна Ишматова, юбилей ар синмаськымон, пайдалыко мед ортчоз шуыса, огазеяськонэ пыриськисьёслы огкылысь ужаны кулэ, элькун но муниципал кивалтӥсьёсын кенешыса. Котькуд ёросын но карын мытэмын ни дасяськон ужъёс. Котькуд удмурт адями, котькуд ӟуч адями, кудӥз улэ карын но, ёросын но, со мылкыдэн мед пыӵасал. Асьмеос кыльыны кулэ, кельтыны кулэ кылмес но, кырӟанъёсмес но, веранъёсмес но, соку ваньмыз шӧдоз сюлмысьтыз, зэмос но удмуртъёс кылемын, зэмос но вань асьмелэн государствомы шуса, элькунмы шуса. Сыӵе мынам мылкыды. Вуоно арын ик вань удмуртъёслэн ӧтчамзы ортчыны кулэ. Солы но дасяськыны туннэ кутсконо ни. Матысь дыре ёрос но кар ёзэтъёсын конференциоссы ортчозы. Отын берло дыре ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтозы. Туннэ пумиськонын но азьветлӥсьёс секциосы люкиськыса Удмурт Кенешлэн ужамезлы дунъет сётӥзы. Пусйизы умойзэ, шараязы тырмымтэосты. Ар пумозь но трос пусйымон ужрадъёс луозы на. Кылсярысь, Бигер элькунысь Набережные Челны карысь удмуртъёс финн-угор фестиваль ортчытозы. Со туэ витетӥез луоз ни, но нырысьсэ улосвыл куспо инлыкен. Таяз аре ми та фестивалез поттӥськом таӵе площадка, кудӥз ӟучен шуиське арт-площадка. Та фестивалемы ветло республикаысь примерно 20 коллектив. Вот. А если лыдӟыны ке кулэ, кӧня адямиос лыкто ми доры, со примерно луэ 250 участникъёс гинэ. Нош Дэри ёросын сӥзьыл удмурт культуралы сӥзем толэзь ортчытозы. Туэ ужрадлэн пуштросаз бадӟым инты басьтоз Эрик Батуевлэн нимез. Тодмо гожъясьлы но журналистлы 50 арес тырмысал. Шай вылаз Эрик Батуевлэн али уж нуиськом оградка пуктон понна. Толон гинэ вераським ини изготовителен. Оградка дась, вот инкуазез возьмаськом. Мед инкуазь сётсал, плиткаос поном на, жуг-жаг медаз поты шуса. Удмурт Кенеш огазеяськон берло дыре бадӟым саклык висъя грантъёсын ужанлы. Утэм коньдонлы луыса, анай кылэз азинтыны луонлыкъёс кылдо. Огазеяськонлэн ёзчиосыз азьланяз но грант ӵектосъёс гожъянлы малпанъёссэс веразы. Елена Егорова, Сергей Касаткин, Василий Хохряков, «Иворъёс».